Hvers vegna bifreiða eldsneytisverð hærra hér á landi en víðast hvar annars staðar? Að mínu mati það auðvitað fákeppni sem við þekkjum og svo mjög mikilvægt atriði að skipulags umgjörð eldsneytismarkaðarins ekki nægilega góð. Horft nægilega mikið til samkeppnissjónarmiða við skipulagsgerð sveitarfélaga? Nei, það þarf að gera miklu betur í því. Til þess að fá leyfi til að setja upp til geymslu og birgðastöðvar þá gilda ströng skilyrði það hjá hafnar og sveitarstjórnum. Það getur verið að sé hægt að rýmka þau. Það verðist allavega að vera heldur betra að fá sölustaði. En það er að koma nýjar tegundur af eldsneyti og það verður að stuðla að því að umgjörðin sé skipulagslega séð opin fyrir því að margir aðilar keppi á markaði til að selja bæði neytendum og fyrirtækjum þessa nauðsynja þjónustu sem eldsneytið er. Hvernig hægt að auka samkeppni á eldsneytismarkaðum? Neytenda stofa og við teljum að það veruleg aðgangshindrun og alvarleg á þessu markaði. Hún felst í því að geymslu og birgðahald er í eigu örfárra aðila og þeir sem myndu vilja keppa sölu geta ekki fengið aðgang að þessum nauðsynlegu innviðum til að geyma vöruna. Þess vegna þarf að grípa til þess að okkar mati að aðskilja eignarhald algjörlega á milli þeirra sem selja olíur og bensín og þeirra sem að eiga geymslu og birgðastöðvar og opna sem sagt fyrir aðila sem vilja keppa á markaði að geta fengið aðgang að geymslu og birgðarými án þess að þurfa að leita það til samkeppnisaðilans.